Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 9 May 2023. Okondedwa, mu usiku wa lero tikuyambanso phunziro latsopano limene mutu wake ukuti zowawa ndi misonzi ya lero sizitanthauza kuti kulibenso zabwino kutsogoloko ayi. Mukakamirenibe Mulungu. Ameni. Ndikwapafupi abale okondedwa, pa nthawi imene anthufe takumana ndi tsoka, pamene moyo sukuyenda, pamene takhumudwitsidwa, pamene tatayidwa, pamene sitikukumbukiridwanso, pamene zabwino zimene tidachitira wena wenawo akutibwezera chipongwe, pamene moyo ukuwawa kwambiri, ndikwapafupi kuti munthu udzidziuza kuti a ineyo mwina ndi mwe mudziko, moyo wanga udzayenda mu ZP, zabwino sizidzachitikanso pa moyo wanga basi. Tandimvetsani, anthu ambiri amene akudutsa mu zipsinjo, akulira misonzi, akumva kupweteka, zinthu sizikuyendanso monga zidalili kale, kuti udziwauza kunena kuti okondedwa ndimvetseni, nyengo zimatha kusintha, akaona kutalika kwa nyengo zimene akhala akuti mzowawa, pang'ono ndi pang'ono kudirizika kwa chikhulupiriro ndi chiyembekezo kumachitika. Maso awo amayamba kuona mdima na amati sadzathanso kupeza zokoma. Koma wena amene adadutsanso mnyengo zopweteka, adaonanso zowawa, pano pa moyo udasintha, ali kunditsimikizira kuti tili ndi Mulungu amene ali ndi kuthekera kosintha zinthu. That's why ndikukulimbikitsana okondedwa kuti mukakamirenibe Mulungu. Ndi wamphamvu, ndi wazatheka bwanji. Zosatheka ndi wanthu zimatheka ndi Ambuyeyo. Musaone kuwawa kwa nyengo zanu, musaone kutsika kwa misozi yanu ngati mitsinje, kuti zimene zizi zidzakhala choncho mpaka na kalekale. Ah, ah. Inde zativuta, inde zatitayika, inde zikupweteka, inde zikuwawa, inde zasautsa, koma dziwani Mulungu ali ndi mphamvu yakutembenuza zonsezi zipatsa chimwemwe moyo wanu. Chinsinsi cha zonsezi nchakuti musachoke pamaso pa Yehova. Ndi mistake yoopsa kwambiri kuti pamene munthu ukudutsa muzopweteka, pamene ukufuna thandizo, nde nkumulekanso othandizayi. Iyo ndi mistake yadzaoneni. Musachoke, mkakamirenibe Mulungu. Zokoma zanu zili mdzanja la Mulungu amene, kusintha kwa nyengo zanu kuli mdzanja la Mulungu amene, okondedwa, chimwemwe chanu chili mdzanja la Mulungu amene. Musachoke, musafike ponyanyala, ine nyengo zanga Mulungu sakundiona, ndakwerakwera mapiri koma palibe chikusintha, andiyala manja mpaka mutu wanga wayamba dazi koma zinthu sizikusintha, ndasala kudya mpaka ndawonda ine, zinthu sizikusintha, ndingoleka ine. Iya, imeneyo ndi mistake. Mupita ku popeza amene angakwanitse kusintha nyengo yanu ndi Mulungu yekhayi basi. Langizo langa, mkakamireni Mulungu amene, musamutaye Mulungu amene. Tsiku lina mudzayimba nyimbo yachimwemwe kuti Mulungu wachita zodabwitsa. Ameni. Ndipo phunziro loyamba, okondedwa, pa mutu umenewo likuchokera pa Rute chapter number 1, ndime yake yoyamba mpaka ndime number 7, komanso chapter number 4, ndime yake ya number 13 mpaka ndime ya number 17. Ndidzayamba kuwerenga Rute chapter number 1, ndime yake yoyamba mpaka ndime ya number 7. Mawu a Mulungu muchichewa chalero akuti, mu nthawi imene oweruza ankalamulira Israeli, munali njala mdziko, ndipo munthu wina wa ku Betelehemu mdziko la Yuda anapita pamodzi ndi mkazi wake ndi ana ake aamuna awiri kukakhala ku Mowabu kwa nthawi yochepa. Dzina la munthuyo linali Elimeleki, dzina la mkazi wake linali Naomi, ndipo mayina a ana awo amuna anali Maloni ndi Kiliyoni. Iwo anali Aefuremeti ochokera ku Betelehemu ku Yuda, ndipo anapita kukakhala ku Mowabu. Kenaka Elimeleki mwamuna wake wa Naomi anamwalira, ndipo Naomiyo anatsala ndi ana ake amuna awiri aja. Iwo anakwatira akazi a Chimowabu, wina dzina lake Oripa ndi wina Rute. Atakhala kumeneko pafupifupi zaka 10, Maloni ndi Kiliyoni anamwaliranso, kotero kuti Naomi anatsala yekha opanda ana ake awiri aja ndi mwamuna wake. Naomi ndi apongozi ake awiri aja ananyamuka kubwerera kwawo kuchokera ku Mowabu, popeza anali atamva ali ku Mowabuko kuti Yehova anakomera mtima anthu ake ndi kuwapatsa chakudya. Naomi pamodzi ndi apongozi ake awiri aja anachoka kumene anakhala ndi kuyamba ulendo wobwerera kwawo ku Yuda. Ameni. Zawerenganso chapter number 4 kuyambira ndime yake ya namba 13 mpaka ndime ya namba 17. Choncho Bowazi anakwatira Rute. Yehova anamudalitsa nakhala ndi pakati, ndipo anabereka mwana wamwamuna. Ndipo amayi osiyanasiyana anati kwa Naomi, alemekezeke Yehova amene lero lino sanakusiyeni nokha wopanda wachibale. Mwanayu dzina lake likhale lotchuka mu Israeli. Mwanayo adzakupatsani moyo watsopano ndi kukuthandizani pa ukalamba wanu. Inde mpongozi wanu amene amakukondani, amene soonetsa kuti ali wopambana kwa inu kuposa ana amuna 7, ndiye wakubalirani mwanayo. Kenaka Naomi anatenga mwanayo namufukata, ndipo anakhala mlezi. Amayi achinansi ake anati, Naomi ali ndi mwana wamwamuna, ndipo anamutcha dzina lake Obedi. Iye anali abambo a Yese, bambo wake wa Davide. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti nyengo zina zimene anthufe timadutsamo zimakhala zowawa zedi, zimakhala zosamvetsetseka, ndipo kumakhala kwa pafupi zedi kuti munthu uzidziona ngati waziwanda, wotembereredwa kapena wamatsoka ndi minyama. Kamundimva kondedwa, zilipo nyengo zoupanikiza moyo, zilipo nyengo zimene zimafufuta chiyembekezo mwa munthu ndi chimwemwe chonse mwa munthu. Zilipo nyengo okondedwa zimene zikamati zikukuchitikira iwe amene umakhala mnyengoyo, ndithu umakanika kumvetsa kuti muti ine ndabadwa bwanji, chundichitikira ine ndi chiyani? Zimakhala nyengo zowawa kwambiri. Ine ndimati ndikamba okondedwa, mukadzaona kuti munthu wina wake akungosisima kapena akulira misonzi, mvetsetsani, anthu fe ku dziko kuno timakumana ndi nyengo zopweteka. Ku dziko kuno kuli anthu ankhanza, anthu oyipa mitima amene amakwanitsa kuchita anzawo chipongwe, kumvetsa mbebe, kuupaka chitedze moyo wa munthu. Alipo, ndikuyankhula pano, alipo wena akuliza anzawo, ndipo wina wake akumva kupweteka. Wena ali ndi banja ndithu, adakwatirana ndithu, koma tu mzimayiyo akungolikhalira kulira, amamenyedwa, amazunzika. Ndalama zimene amalandira kuntchito kwake mkuluyo amatenga nkumakasheweretsa, moti mzimayiyo ndi kapolo, ndi kapolo. Kunena kwa chilungamo, ali kuzunzika ndipo ali kumva kupweteka. Yankhula ndi wena pano, nanu abambo ndiomvetsa chisoni kwambiri zedi, ali ngati kagalu kuchilendo. Mayi amampanikiza mzibamboyo, koma ali kumfufuta osati masewera, saphuphaso ayi. Akangolowa mnyumbamo amakangirika nkhuku kogwa m'madzi, kwinankwina kuti maulemu amalandira, koma sipakhomo pake ayi. Mnyumba mwake ndi level ya sokosi, alibe chiyembekezo, alibe ulemu wina uliwonse, amangotayidwa pena paliponse, amatha kulalatiridwa mmawa mpaka na madzulo, saphupha. Ali ndi ufulu mzimayo kummana sima mbamboyo, zogula yekha sadyako ayi. Zochitika enanso simabanjaso mzibwezi zomwedzi, koma tikuvutana osati masewera, kumnyoza munthu womukonda, kumpaka chitedze munthu, kumswera mtima. Midzi muli zipongwe zambiri zimene zikuchitika, anthu akulandana minda, anthu akulandana katundu, anthu akuvutika. M'maofesi mu muli nkhanza zadzaoneni. Chibwana choyipa mtima, dziwanthu dzamabodza, wanthu opondereza ena akungokhala kumate kumachita kumvetsa chisoni. Ntchito yakugwira koma mopanikizika ndi mtima wopweteka, amadzifunsa, "Kodi ndalakwa chiyani moyo wanga?" Tikhoza kukamba zochuluka, kondedwa, koma ndinene moona mtima, zilipo nyengo zimene anthu akudutsamo masiku ano, zimene nyengozo ndi zowawa, zimene nyengozo ndi zosamvetsetseka. Now, nyengo zoterezi umaona kuti zikungopitirirapitirirabe, ndipo tsoka lake lakuti zimakhala kuti zikungolunjika iwe wekhawekhawe, mpaka na iwe kumadzifunsa kuti, "Ndalakwa chiyani? Ndalakwa chiyani?" That's why ndikuti ndikwa pafupi kwambiri zedi kuti munthu wodutsa mnyengo zopitirira zotere, kuti udzifika ponena kuti, "Ah, ineyo, ah, mwina ndine woziwanda, mwina ndine munthu wa mizimu yoyipa, ndikufunika deliverance." Nde nkumayendanso mmapemphero osiyanasiyana, enanso akudyereko kumapempheroko, enanso akuzunzeko, koma no, nyengo zosasintha. Kumakhala kwapafupi kuyamba kudziona mwa negative, "Ayi, ndine woziwanda basi, zinthu zisizingochitika, mwina tili adadichita chipasi, anandichitira mankhwala, nkutheka. Nanga zikuchitikiranji kuti mmoyo wanga marekodzi wonse amene ndimakonda kukhala nawo ndi amatsoka, amatsoka, amatsoka? Ndakhala bwanji? Ndatani?" Kumakhala kwapafupi, kondedwa, kudziona ngati munthu wotembereredwa, kuti kapena udalodzedwa, kuti kapena adakuchita mankhwala wina, kuti kapena mwina adangokutemberera kuti iweyo mu dziko lapansi palibe chabwino chidzaonekeko pamoyo wako, chifukwa nthawi ina iliyonse imene zabwino zikuyandikira, kumabwera chodzabudula china chake chatsoka. Masiku achimwemwe ndi ochepa, koma masiku ozunzika ndi kulira achulukirenji. Kumakhala kwapafupi, okondedwa, kumadziona kuti iwe ndiwe wamatsoka, ndiwe waminyama, chabwino sichimalimba moyo mwako, chabwino sichikukhala moyo mwako. Ndi moyo omvetsa chisoni, moyo wokulukutika. Zonsezi zimachitika, zonsezi ndikuyankhulazi zikuwachitika anthu osiyanasiyana, ndipo kudziko kuno ziliko. Sizilengazi kuti kuti umapemphera kapena ayi, opempheranso zimatha kuwachitikira zimenezi, nyengo zopweteka, nyengo zowawa. Okondedwa, ndimati ndikambe pano kuti zilipo nyengo zina zimene zimakukakamiza kumadziuza kuti zako basi zidada, ndipo palibe chabwino chilichonse chidzakuchitikirenso, chifukwa chakuona nyengo zimene wakaulutsamo, chifukwa cha zimene zakhala zikukuchitikira mdziko lino lapansi, chifukwa cha mmene mbiri ya moyo wako ilili, kuti ili ndi zipsera zambiri zamatsoka. Ena adafika podziuza kuti, "Ah, ife athu matsoka omwewa basi." Ukamawauza za chiyembekezo ndi mawu azabwino, amatsutsa molimba mtima kuti, "Ah, ine chabwino sichidzandichitikiranso, chimene ndingalandire mosavuta ndi matsoka omwewa basi." Ndikuyankhula ndi wena pano amene mawu ngati amenewa amadziuza kuti, "Moyo wanga ine ndi wamatsoka, chabwino sichimandikhala." Amakhala kuti akupanga refer ku zimene zakhala zikuwachitikira moyo wathuwo m'mbuyomo. Akhala dinaziona zopwetekazo, akhala dinaziona zowawazo, akhaladi akukhumata muzambiri, muzambiri, muzambiri. Zimachitika zimenezi, okondedwa. Mati nenene pano kuti umakhala moyo wopanda chiyembekezo chilichonse chabwino, moyo umangonena kuti, "Ifeyo zakuti Mulungu amadalitsa timangomva wena akuchitira umboni, akamati kuti mamiracles amene Chakuti amachita timangomva di wena ali kunena. E, timadziwa kuti Mulungu amachita, koma amachitira wena, sachitira ife ayi, chifukwa tikakhala ife zimakhala ngati adatiwa, adatifulatira." Otero alipo anthu amene mutu mwawo, mumtima mwawo mulibe chiyembekezo cha zabwino pa moyo wawo, kamba ka nyengo zimene ali kudutsamo, misonzi idawayanja. Koma ndili ndi uthenga mu usiku wa lero kunena kuti ngakhale zingatere, koma dziwani, Mulungu ali ndi kuthekera kosintha nyengo iliyonse nabweretsanso chimwemwe kwa inu. Langizo langa nali, mukakamirenibe Mulungu ameneyo. Ameni. Zilibe kanthu mwatenga nthawi yayitali muli mutsoka, zilibe kanthu zambiri zakulakani, zilibe kanthu zokoma zimene zinkachitika kale zidalekeka, zilibe kanthu mwakhala mutsoka after tsoka after tsoka, koma langizo langa nali mukakamireni Mulungu, chifukwa iyeyi ndi amene ali ndi kuthekera kwa kusintha zimene dziko lidapanga kuti pa inu sizingasinthe. Iyeyi ali ndi kuthekera kwa kukonza zimene zidawonongeka. Iyeyi ali ndi kuthekera kwa kuchita chodabwitsa pa moyo wanu, nasintha nyengo zanu. Ameni. Nasintha nyengo zanu. Wena kamba kamatsoka amene akhala kumana nawo adapanga chiganizo chakuti kukhomo la tchalitchi adaleka kuponda, kupemphera adaleka. Imene ndi grave mistake, mudalakwitsa, chifukwa mudasiya iye amene ali ndi mphamvu yokonza moyo wanu. Andi ku dziko lapansi kulibenso wina angakuthandizeni wopambana amene sadzapezeka. Kulibe munthu ku dziko lapansi amene adzalowa m'malo mwa Mulungu, kulibe. Langizo langa, mukakamireni abusa mwazimakhala kuti zikupweteka, inde, koma ozithana nazo ndi Mulungu amene nde kumusamusiye, kumusiya amene iyi nde mistake yayikulu kwambiri zedi, nde matsoka akulu kwambiri zedi. Musamtaye imanaini. Okondedwa, tsiku lina tidzakamba zanu, mudzapuputa misonzi inu yachimwemwe, muli kudabwa za chimene Mulungu wakuchitirani. Yehova sataya wake ayi. Ndikulimbikitsa wena pano amene alema, akungofunika kuti Mulungu awalimbikitse, chifukwa zakhala zikupweteka. Adamba kudziuza kale ndi kumanga zikhazikitso zakuti moyo wawo ngwamatsoka. Aa, fufutani, dziuze ndinodalitsika, ife Mulungu alipo amene ali ndikuthandiza mwa moyo wanu. Ameni. Tandimvetsana okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerenga pa Rute chapter number 1 ndi ndime yoyamba pa ndime number 7, nkhani yomvetsa chisoni. Elimeleki akuthawa njala ku dziko la kwawo kupita ku Mowabu kuti akapezeko chakudya. Adanyamuka iye ndi mkazi wake ndi ana ake amuna awiri. Nkupita kwa nthawi Elimeleki adamwaliranso, natsala amayi ndi ana awo amuna awiri. Tandimvani, ana amunawa adakwatira akazi achimowabu. Nthawi nkumapita m'mabanja mwawo mosabadwanso ana ayi, mpaka adaputaputa anyamata waso mmodzimmodzi kumwaliranso phe, osaberekakonso ana. Aa, kungomusiya mzimayi Naomi ndi achapongozi akewa awiriso, azimayi okhaokha. Okondedwa, kuifotokoza nyengo imeneyi kwa Naomi, nyengo yopweteka kwa Naomi, nyengo yowawa kwambiri. Tidabwera ndi mwamuna wanga kuno, mwamuna wangayo adamwalira. Ndabwera ndi ana wanga kuno, ana angawo adamwalira, ndipo sadandisirekonso mdzukulu ati ndikhoza makumbukira ayi, adapita. Okondedwa, nyengo imene nyengo yopweteka. Nkopafupi kuti Naomi adziuze kuti ndine watsoka. Nkopafupi Naomi adziuze kuti ndiotembereredwa. Nkopafupi kuti Naomi adziuze kuti ine ndi ndi chinzimu cha imfa, bwanji imfayi ikungolunjika ine? Chikhala ali masiku alero, ndekuti mauneneri ena abodzabodza adakaphulika pamenepa. Ndili kuona mzimu wa imfa, ndili kuona matemberero, munafunika mupereke chowinda kuti izi zichoke. Zambiri zina adakapitabe kumazunzika kwambiri, chifukwa munthu ukamakhala mutsoka umakhala ngati wophweka kunamizidwa, wophweka kuchitanso chipongwe ndi anthu ena amene ndi atambwali. Nyengo ya misonzi, nyengo yopweteka. Tamvani, bambo kumwalira adalira mayi, mwana kumwalira mayi adalira, winanso kumwalira mayi adalira. Kumene adaliliko sikudali kwawo, kudali kuchilendo. Athandiza moyo wake ndani? Nyengo yopwanikiza, nyengo yopweteka. Alipo wena okondedwa, zonga zidachitikira Naomizi zidafikirapo. Chimene angafotokoze iwowa, nkhani yake ndi yazowawa basi, nkhani yosapatsa chiyembekezo. Munyengo yotereyo okondedwa, kumakhala kwapafupi kumaganiza ngati kuti Mulungu wakutaya. Koma ndimati ndikuwuzeni mu usiku wa lero, ngakhale zina zimakhala zopweteka, koma zimakhala kuti zili mu pulani ya Mulungu. Ameni. Kwa ana akazi amene adakwatiridwa mu Mowabu, Rute ndi m'bale wake, azimuna wawo adamwalira osawasira ndi ana nkomwe. Timabanja tanyowani nkumakusiyanso. Wangokwatiwa kumene, lwamuna nkumamwalira nkukusiya, chopweteka. Kumati kuti ndavala tsoka lanji ine kungokhala pa banja masiku owerengeka, taonani amuna wanga apita, ndilowereso kuti? Nkwapafupi kunena kuti ndili ndi chinzimu chopha amuna ine, chifukwa zikamatere kuti wina akudutsa mutsoka, ndimati nene si wonse amamvera chisoni munthu amene aa wenanso akuchikamwa, anthu achipongwe, anthu onyoza, anthu omachita nthabwala ndi masautso wako amapezekanso, amapezeka, amapezeka. Pamene wina ali kuzunzika, wina ali kulira misozi, wena amakhala akuseka pwepwete namachita nthabwala, zisudzo pa masautso amene iwe ukukumana nawo. Koma dziwani, mu zonsezi Mulungu amakhala ali kuona. Chinsinsi chake nchakuti mu pulani ya Mulungu yokutengera ku zimene iye afuna, sadachotsemonso zopwetekayi. Nthawi zina zowawa zimene timatha kukumana nazo imakhalanso njira yokatilengera ife kumalo kumene Mulungu adakonza kale kuti tikakhaleko. Ngakhale mu zopweteka zimene timatha kukumana nazo, imakhala mbali imodzi ya pulani yotikonzekeretsa kuti tikafikire pa chimene Mulunguyo adakhazikitsa kuti chimenecho chidzakhale chathu. Nyengo zina pofuna kutipatsa chinthu china, amachotsa china kuti china chija chibwerepo. Pamene ife timatati kulira, chachoka bwanji ichichi, Mulungu amati, ndikudziwa, ndikubweretsa china chimene ndikufuna chikakutengere pena pamene ine ndidakonza kuti kakhalepo. That's why ndikukulimbikitsani kuti musamusiye Ambuye amene chinsinsi chozama nchimenechi. Musamusiye Mulungu amene. Amen. Naomi adalingalira kuti bwanji ibwerere kwathu, adali atamva kuti kwawo konse chakudya chayamba kupezeka. Nawo monga miyambo yawo ya Chiyuda, kuti afunika kunena kuti akazi awa amene adakwatiwa kwa ana ake a Naomi sanafune kuti amusiye Naomi yayi, koma adakhala kuti mwina panalinso ana ake ena, kuti afune kuti ana ake enawo atengenso akaziwo, achite mwachokolo monga pa chikhalidwe chawo. Koma Naomi anali wokalamba, sankanathanso kubereka ana ena kuti adzadikira akule ndi adzakwatirenso awa, sikudakathekanso. Pakulingalira zimenezi, Naomi ndi misonzi akuwauza azipongozi wake, ana inu, bwererani, ndikukumasulani. Kumiyambo yathu timachitadi izi zoonadi, koma ndi mmene ndilili ine sizingatheke. Kokoza mchauta izi kuti tikhale anthu amisonzi, lolani mupite. Wina Olipa atanyamuka kumapita, koma Rute akuti, ayi, ineyo ndidatsimikizika mtima kukhala nanu, sindikusiyani, ndikukakamira mbeni kuti ndikuthandizeni. Makhala mayi wanga, and after all mwa inu ndadziwirapo Mulungu wa moyo. Ine ndikutsatani chifukwa kumene mukupitako nkumenenso amadziwa Mulungu wa moyo, ndipo ine ndikumfunanso Mulungu ameneyo. Ngakhale adalibe chiyembekezo chakuti ndikapeza chiyani kumeneko, koma iye adakakamirabe, moti atafika pa point yonena kuti sangathe kubwezeretsedwa kuti apite kwa makolo wake, Naomi adamuleka kuti iwe katiye, adanyamuka ndi kumapita. Ameni. Ndimati ndikapena, okondedwa, moyo umene anakhala Rute ndi Naomi unali moyo womvetsa chisoni. Nanutu atakafika kwawo kuperemwe adafikirako zomvetsa chisoni, ama chakudya chimene amadya amachita chokakunkha. Nanu Arute adali amaonekedwa abwino, koma chifukwa cha nyengo imene adadutsamo, nyengoyo idawapanikiza Arute kuti azikakunkha, ubiyute wonse wosanunkha kanthu kamba ka umphawi ndi kusowa. Wamuna adamwalira, chiyembekezo alibe, nawo ali kuchilendo, sangachinso maolali. Ndimati kamene anokondedwa, zinafika masankhasakha zochita ndi ufulu. Nyengo ya tsoka, nyengo yopweteka, munthu umakhala wopanda ufulu. Alute adakachita ganyu, Alute amakachita chokakunkha chakudya kuti nanu apezeko kanthu. Nyengo yopweteka kwampirizeni. Koma chinsinsi chidali mwa iye, adakakamirabe Mulungu, adakakamirabe kuti ayi, ine basi ndikhalabe chotere, palibe vuto, ndikhale monga ndingakhaliremo basi. Ameni. Kokakunkha komweko Yehova adayamba kuyamba plani yake ina ikwaniritsidwe, ndi kumene adakaonana ndi Bowazi mwini munda. Bwana Mulungu nachita zake kufika nakuti Bowazi kumapetopeto adamkonda Rute, mpaka na Bowazi adamkwatira Rute. Moyo ndi kusintha. Munda omwewo umene adabwera padzana ndi kudzakunkhako ndi kudzachitapo ganyu, munda omwewo udasanduka wake. Adachoka pokhala wa ganyu nakhala madamu tsopano, mayi bwana mwayipwepwete. Zidachitika, Mulungu watembenuza perete. Chinsinsi chake adamukakamira Mulungu. Mu banja loyambirira la ana a Elimeleki sanabereke bana, koma ndi Bowazi adabereka mwana. Mwana amene anachita Obedi ndi mwana amene adabweretsa chimwemwe kwa Rute komanso kwa Naomi. Ndi mwana ameneno adadzakhala bambo wake wa mfumu yotchuka Davide. Mzimayi wochoka ku Mowabu, Mulungu akumgwiritsa ntchito yakuti anyamule mbewu imene ngakhale Khristu Yesu adzadutsirako kumeneko. Pulani yake ya Mulungu, okondedwa, nyengo zina zimene timadutsamo inde nzopweteka, koma ndithu zikuyende mu pulani yakumwamba. Chiliko chokoma china kutsogolo chimene chidzaoneka. Mwa ichi musamadziuze kuti popeza muli kulira misozi, popeza muli kudutsa muzowawa, ndiye kuti kutsogoloko kulibenso chabwino china chilichonse chimene chidzakuchitikirani. Aa, zokoma zili mudzanja la Mulungu. Inuyo mugwirane ndi Chauta, muime pa Yehova, zanunso zikhoza kusinthika, moyo wanu ukhoza kusinthika. Chimene simuchiganizirako Chauta akhoza kuchichita, chimene maso anu sadazione Mulungu ali ndi kuthekera kwa kuzichita. Mkakamireni. Arute adakhala mayi bwana, Chauta adatembenuza perete. Arute adalemekezedwa, kukunkha kuja kudatha, ndi amene adakhala wolamulira tsopano. Adachotsa kuganyu, ukalowa mnyumba nakhala mwini khomo. Chauta ndi wabwino. Ndikudziwa nthawi ya misonzi kumakhala kovuta kulingalirako zazikulu zimene Mulungu akhoza kuchitirani, koma muuthenga umvetsetsani, tili ndi Mulungu wamphamvu amene akhoza kubweretsanso zokoma. Musayime pa misonzi yanu ya lero, musayime pa zipongwe zimene mukulandira, musayime pa matsoka amene akhala akuchitikirani, ayi. Kakamirani Mulungu ndi chiyembekezo chakuti tsiku lina mwakukoma mtima kwake Yehova adzasintha nyengo napatsa ife chimwemwe ku ulemerero wa dzina lake. Limbikambeni, mkakamireni, mkakamireni, mkakamirenibe Mulungu. Musamtaye ayi, musamnyoze ayi, ayi. Khazikikani ndi chiyembekezo pamaso pa Mulungu. Ndipo zonga zidachitira Rute mu nyengo yake, Mulungu sachitira inu zokoma mu nyengo zanu ku ulemerero wa dzina lake. Ambuye akudalitseni kwambiri zedi pamene munkakamira iye kosalekeza. Amen.